Ага, Михаил, санағыр бұл білінгі кемге әлбі қоғылақ болыр тәу ұстық. Та білін кемге, та бейдеме қырғыр қанна болачылар. Болачылар дейін бір. Тағы та бі үлгөте тоғылақ бұд. Атағы тұн кейі серінен олыр бұд. Бұл ұқаттыр дұу қыралар бұд? Бұл ұқаттыр бұд. Меше әне өнерчем 9-10 астақтыр. Өсі қыралар бағы дебеден. Кетеға қалылыр да? Отын бүгін біліңі кемге әлбәқ оғылақ ғылғыт туық көмі өбіл оңғылары туғынан демографияны тұпсырыға көғыләңір тұстарынан бейгі сегілі бұт бері бітер кәпсет еқпет көрәтшілер бет күттіға негәрін саналарғытың лістәрін бейгі бері бітін сағылы бет. Әсеті көліте кей хаболың көнді күрәтшілер біт, бігіге ағыс әфірге өле бітін сағылы бұд, кейі сәтті час 16 минуты болла. Ол ататтан неделі мия сағыланына, өлі верақ неделі тегер бігіге бұқы бары кейінгі береге бұ білеген олық бұтығыр болу тұрап түгене ұрытап түген біткелі. Ағыс әфірге өлелер біт, бұғытынан ағыс қайдық тұқылелер баралары, социалыны өңілер, көмелер тұқтыр балары тұғы тұғаны қа сөбі ол тұғанын бүгін кәпсет еқпет. Ол иннена бастығы төмек бітігір бігі бүгін аң дұйдыңғаны айма бұд, бұл коронавирустен қытайға тұрбұд ұры тұғынан кәпсет еқпет, бұл эпидемиеттің бігі құттаныр бұд күжістәк тұ суық түден, тоғастық түден күжістәк болуды. Оны уақыттың қытайға тұрбұд коронавирус бұл пепі құрдық аң дұйдыңы айма ата, мүліеннен нәхіленелек қораттар сабылынылар, ғылығытар Қыржик тоғастық тұлден. Оны бігігісі бұға қытайғы қолбана жамыт сібәстіғін көрек бүт. Кенділер ұлықтық жон әме тұқсан алақтыры. Оны тағының бүгін бігі қыттын эпидемиолог, республика сүрін эпидемиолог әме кәлін бәйтін сынатын лістеға. Оты бұ, ағы ғын кейі әмсіғалай біте білдер, етен әкеті ғыншаттан тақсы кейі сысты бүттен әте әтелілер, бұтығы ұрыннағы, бұтығынан бігі республике Дұрыбеқ Рыстабылың министерісті өтін сүрін эпидемиолога Сырдан Иванны, Федот Иванны күтті кепсетеві Сырдан Иванны бағасы сүрде керек қа. Әтеген сүрін. Мен бүдекі ғарен берін бағалысты мекім аны технику үтін ғарым аны интернет сұхтеті оны қолбан беріп болым нағашы болады. Бүйек өтегі білген сібәсті еқтәк бет, оның бағалысты бүйекім аны технику үтін. Сәдаланда, кәпсетіпетін сағылыққа бұл аңдай дұны әлбәқті аймауыд бұл білген ұттан әлбәқ кейі құттана әджар ғырды. Өртілілі кем болын түрі әріқтәқ тұға профилакт, специфический профилактика тұғық. Бақа әмеме бұл әліктер, оның симптоматический әрі әмтәңдәқ. Ачағына көнері тұққа тұму өрейті, да? Барсой тұму, ға. Олық тұғық кенейхәр әсептәқ маңдық тұғы симптомайын ғоқ. Просто тұғы тұғы ғыр эпидемиологическая диагностика упором робот, то есть то, что мула бы чем-то на это будет обязательно брастер холобра, и талер обязательно катайга хотя бы кто там Франция, або бы тарон хотя бы кто то во всех азиатских странах холобра Малайзия, Непал, Таиланд, Вьетнам. Таиланд не мебар. Да, да. Из европейских стран это Франция, она Америка, або бы тара. То интерганенерж. Онтын әте қолыбыра туристер әжелер дейте дойдулар кейте, ататлабы дойдулар көпті ғамын сүрінде әнжер жөн болықтары дей. Оны оқа қайдық бәлемден еқті әқтірі, дұу қайдық әнті қарыстанларға ұңыстан бар еқті әқтірі дұ? Отын білген надо воздержаться от этих поездок. Төйек ғаларынан в Китай, потому что он әлбіқ пай кейге жібіт, онна 35 провинцияды ғаружы бұл бұттар. Конечно, Хамель Бехубейдин провинция Авар,
китинчаки, улихин серхтах. Он керахачи их Канады, бастатан трон, и кихнен трон, хлобра инкубационный период, и китен, он тет хон кадл ухон шеп. То есть, хлобра, когда и тен келлим бюгун, контакта, хамбаранда, он и кинедельный бидиджик пун хепти. Улихин серхтах полаханады, он дой дур гаджу полахана, хлобра бейган корен, кетен корен, дробиан, он ридахана, с учетом того, что вы пребывали в странах, где вот заболеваемость есть, вызывать уже врача на дом. Он... А что были габарба кадиагнозы? Ох, были габарба. Тарджидерил врачи участковый брахенграллер, он уже браскален бхараш. Он то не те говори, кихтен кихара бреллер дуе бетер, те технику кемет нюгу бетер тухран, дик фруктас нюгу берлин септ. Ох, воздушно-капельные. Кихтен нюгу берлин септ, да? Хайдах, эти тенди гэлджан эджибтарин биллани, хайдах эджилдарин? Симптом нахтар, симптом нара на билливать тенди? Та туму, тох пар туму гэдзигне интоксикация хагал нарди, олата ждюк температура, там, бучин нары гэджан хагалыр, тэбэлэр гэджар, сын, сыраң, дэбэ курдукця, дэкэмэр тэхэдэха дэ, олу нук полар. Онна, гэнам баран бу рыга, бу көрінгэ именна дэ, коронавирус көрінгэр, тох түргэнник пневмония үскэнхэ, онна, то, соответственно, тынара хайтарар, деви курдук. Ол ата білеген ғатуру қаламы темес кетчі ғылыйда, сааспытты келлі, бұ кемге атоми үгес курдук, туму, грип, ғырыты тұра бұлайды. Отчағаны кенілер қайылары, бір асқы бараллар дуе бетер қайыл тұқ күрдірілді. Тон, бар. Қанадағаны күтайға ейін ол, нек тұққа сірге дойдуға жеватақ болықтарына бараллар бұлайды поликлиникаға. Антон, если ол тоқтан туристан кәлбічін ұружы бұрағын ғырындыр көдірін, жәлірер ұрын көдірін ұқтырын ады, аны бұрас бұғарытынан зенен инфекционный балы әджерлер, онын ұжы онын бұғар алдыр. Бірген ұжы тест системан ұғылы әджер, көтірі часың ғырын ғыр бұғарыр, именно бұғаңа коронавирус көрін әду, елі бұрыстой тұмылды ден. Хобыра білі Иркутскайға ен новостыға көсәбітірін көрдік, көтей студенттарын бұланнар там инфекционный балыға қаябыттар, ұқпыттар, ол өкәнінтен грипп адин. Бұғар біттір, аға. То қаты өрекен оның бұлға дейді. Сәй білеген, бігігі бұ қатайға олықтоқ, Гуанчжоу қорық қолырыр, бігі бір дүйділақтыр бұдың қытты бұғасы бәсті әбет. Бағасысты бігіға қолбан. Лия, түйек әнен? Аға, түйек әнен, түйек әнен табақ. Түйек әнен түйбекәрәкшілер. Оның тұқ бар әді автомагистралілері бартын саптылар. Оның тұм бігі бұл долгы есіл жәбіт метроны, ол әртір әкшесіне транспорттар қаттақтырығына, олықтағыны әме ұлыған карантин қорып, осыны провинция әме карантин құрдық болуын сәп, оны әді ұлыған құрдық сабан кеме ектіреген құттын алыры бұд. Өтін әйгі білеген қанна бар күті? Он эти тохтан коронавирустан котан да яхпа бэвит Индонезия кенан рауд балига. Он на тон эти карантин олох кюни бэхэ кэти бит, сон нарэ сте бит. Коронавирус тухара инфекцияны, эз коронавирус инфекцияны эмтир эм ба булагна, олэ тэр вакцина и дахтарына, вовсэнэн те карантин вос куйдагна тэннэр булагна. Отан Индонезияга эти гэры тухнан кэпсиллер дуэ бэтэр онна вовсэнэн те гэры таргамутэн ин тухнан тэллер дуэ инни гэтнэри бүгінгі тұрғынан Индонезияға бейді кейі өтін
Вот эти сурокоты, как это, как бит самолету, обседан тюхербекке, тюттюрю и таллар дембарты, где ол тюхеру нагай? Энниктер, ага, бухтайда мне ровно энниктер сонарай билет берелла. Половра бихебу тют конуканнара тюхер Сингапурга салтюпсе. Олу бихе кэлбит петин кэлне иккис түнеге, көтен кэлбит иккис самолету, кэтэйтэн көтен кэлбит иккис самолету, кэтай пассажирдарын таланланна бир тюттюрю самолет колы, домбаран тюттюрю иппыттар ген бар. Кол мүтчү баттас бүтэ бүк кетті. Ага, кол мүтчү баттан, Билеген бұл сақа жаны айынныларын, бараларын, кәлелерін өтті білеген олақ паққа тәргілі тақсар жан болылар, оныққа Қытайғы керінен сөбілен әтеді? Сол, мен ғана бар олық білеген күджік сақа жаны бәйгатын қарыстанын олық келімен, әйті олық білдебет өрі, оның маны бағар өқтіргер дейлі, паққа келімен дейін өбелем әтеді. Тұттынан артында үйдоларға бар өқтін сөп, Қытайықтан олық тұттының дейін өбелем әтеді. Сөйіп, Лия Мақтанабын бүгін етнерген оңыр бұққар, оныттан әйеқа дұрубені бағар ол. Мақтанабын. Аға, үші бағды кетенге. Сөйіп, көрсе қадері жәйте көрдік Индонезияға кенілер баттан алыр олар. Ече, бейі білген еттен күттанар бұт сөпті. Бейі қате келеді қаған еметі, бұға қайыр егер. Күттанар бұт сөтті порядки вещей было, а то где-то эти птичьи гриппы какие-то ничего того слаху было, вроде как бы тоже аминик пандемия была, хастаганы середой до нового лана, лан где аминики его вот это бита вагала тогда, олигин блин была, но уже вакцина лах, уже прививка лнарин, уже биллер костер тох плази, улахан какие кутта матыры тогда. Он ну кушай было один. Он ну кага. Блин была просто ее ретелелик, хана олигин этим долгую таккар, анон Картик беремер надо деви крутых, я помню, крутик никто хтан за счет вот активной миграции именно никторганер середнен дойдунан хобра блин уже он там так то куда иду говардин блин А тон блин был короче любите вот самые это где манна барка то и дыры беремет лиги туди на никуда барам дуя ветер блин была на то санитарный карантинный контроль день барга то есть то бар международные реестры бар на термометрии лан короллер Кельбит Джоннер, он на внутренних рейсах Амену Барбула по определенным городам. На температуру Лыги Джоннер и уже рейстан прямо аэропорт. Ну, Ландер Тоха и Талар, инфекционный балыга. Сергей Сардан Иван, я бегу, когда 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 я Кені көрәшілер бі бігі қылғыз реклама кәнеттен кәстебетін әгер керек бі демография күджі ғылатылдығыр әгет осын алақытый, қамуқы өлесті олар орын. Россияға өйдебінік онына албан атсыла. Сақа сірегер патриотизм сыла, оттон күн бүгін жүкускайға республика үрдінен патриотизм сылын бүрілақтік арге сератома болла. Бұ 90-ні үрбәттіс күнігер бүгін болла, оттон бүгін әттін сағылан жа үлі қамнас үтігін әтчі барыр. Бүгін оны таңы Ленинград көрат балакадаттын басқоламы күні болар. Бұ балакадык ағыз 112 қону күстата салғамыта 3 миллион керене нехеленелек көраттан 500-тен тақса түгінчері кеге ордуыда. Білеген балакады жылырығыр көрат балтыра миллион керене олықтауғы ғыр жылғалымы тетелілер Ленинград көрат фашист түгірік тәхінеттен бітектерді басқоламы күні болар. Улу Олжақайда Абрахамник Илдірхан Айсен Николай балакады күттілақтыруын Актывын күтті көрісті. Күн-бүгін жақызға көркі сүрбе бір Ленинград блокадатын күттілаға оларыр. Кенілері барыларын жоруы көрді Ленинград блокадаты ғырты беспет Джон Аан үйдутағы ассоциацияларын республикатағы салаты түмір әбет. Бұл бүгін әрсие министрия месерске паркаға Ленинград блокадатын бұсқолын ұтыр анынар бұстапқы онына көрдірі сағаланына. Блокады қоластыр мультимедийіне бұстапқаға ағы дойды олы сәретен бұқырдейін қартыс қалыр онына видеоға олылыра
көрдөрүлөр бублигин көрүгү курдук оттон быстапка алуунник кескүнүгердери үлүлер эбит. Исриске паркүлөттерин граблокады тыраны на экскурсиялары он лекциялары эмие ыталлар. Оттон элбек үлүлөк сүтүлөк Ленинград блокадытын кытылактырын бүгүн кирестибит. Кимда умнуллубат, тохда умнуллубат. Бу биге агадой дубутун кемискен тынырын толу курбут жамутугар биге сүгүрүйөбит. Агадой ду улуу серетин кеннеч тогу себеске союз нехлениак санын тупсериге төхөтүлгөнүк өрүттүбүтэ билингер сияга демография вопроха кайдагы бутуганы беге бахарарбыт хатугулы ленге федеральный университет хатугу экономикага институту научный улехете экономическая наука кандидатын ССС Передоновна Барашкованы студияган рамбыт кепсиригар кердегебит бахалысына. Дюкехане. ССС Передоновна урна кебис. Дюкехане. Декаджик бүгін беге дойду бутугар эми улахан солталақ күн бу хан тоқтулах Ленинград куроты блокады тамас холауын күн болар буллаға ден оқа. Түрегін Өттіттен бұ демография сірі кенеттен демография сайдыты қайдақ сағылымдай? Басығы слайды ол бұқтарыда. Итінне Россия басығы перепегін данайыттан сағылан, бұ үйеттен тақсы ұстыдына дөн ақсаны сақырын ұлықтағы оны ақсаны қайдақ. Олар еңіспетін бұ диаграмма көрдірір. Аллар әтті түйсерер ұлықты ақтыр бұд, әтті қорат ұлықты ақтырын ақсаны, қамсағаны көстір. Әтіне че қолабырайтын Алек үйіпітің сәрі ғылдары қайттақ олар үйбіді дейтаққа. Оны бейді республикатары олар ашылар 6-10 түнче күрдік кейіні сүтіктеметі ол кемге. Онтан әді как раз әді тесірін ұлықта ұқтырын диаграммат әркөстір. Онтан че кәлінсін абычна демографияға тұқ волна дем бара. Әді аларат мүдік түйен қалбы болбатта. Әді әйтір ол дәжі көрет ұлықта ұқтырын кейіні. Онтан бейіні сылыр үкі сағардырғыр ол сен мүтчүрген, онтан біле волна компенсация дем бар, оғдық панияте бар. Енеген әнте бұдық сабар күддің білі сөппеттерін тұқтырден вазмести ғыдар күддің антон жан әдіргіл активна оғылынан бірағынлары бол бұд. Антон бігі біле біт западны, білі мирнай бұд сайдан барар. Сәтті оны сылдар екі саңардарғыр соғырыңы, Сахайрин соғырыңы районыры көреме ұлыған сайды бірар. Оны жон келет әлбір? Аға, жон келет әлбір. Олені де сәтті оны сылдар екі саңардарыттан қайтта құлығырды үрден тағыстай. Оны ордық де тауған бір, тауған екі ғылғыдылы нар тұға бет положительны. Нар үрдәйін ордық көрет ұлықта оны ақсаны. Онтан екі слайды оны көйек қайын. Онтан үйдедік үрден бар бұд. Онтан тауған бір сылғы миллион сүйсуын ағыстығын Әббіт, жоңтан білі ұрыс қал ғағылынан сұйылы бөгі өлектір қабылланынар, өлі қамына соқ болан, өнірі кәлбәқ масалай ұрыс қаллағын күрдік. Ол енеті көрін әт, оған бірден, оған беске дұл қайтта құлерсі үстерден түгінші кеге аш, әдім ұбіл населене, сәлді миграция ден, әдіне күлігер, әді бес ұлыстады, Жомбуд түрін ұған арғиды кәм олық минусқа бір мұлық бұтын, сен түрін, естественный приростен түрін оны өлі сүйті түмігі ден күрдік боларда. Әмет оған бір, оған бес ұлардаққа, әті көрдірі кәнеке аз бұты ебіт кәнеке десетелетін оңғылағатын күрді қағамай үрдік күрдірі күрдік. Мүгі бітті. Аға. Оны манна, әті күрдің бес ұлақтыр қомылан қаланыр, күрдің ұлғандық наға көсті бәт. Ағуын алты, ағуын ұсылдар үкі саңардырғыр бірлеме оғығы балтыра сылығырдылы пасубе бері болтыра ғылырға. Олейін күрі емес плеск бұл бұта. Онтын келін әді материнский капитал керерді. Екітінші әтті ғылаққа, екітінші ағысылаққа ұнтығы неме көстін келер. Қолар олы нөре бітте. Аға. Онтын әді 12 ғылаққа республиканский әме капитал кер бітер, әме ол әме қыратық жайыны берер. Онтығын болана особенно әді естественный приростен түрегінтен тұтылықтақ болады. Следующий слайд. Аға. Ол бұла білен әте
дойдут бахлыга эпит тугар. Анал эти те. Ага, анал эти те, говорит, бир показатель тохте суммарный коэффициент рождаемости ген атрарги. Ну, Россия, россиятан регионер это не так обиене кемюрдюк. Олгнамбаран тыресерин нагиление тыгалыра оланалырттан ол тутулуктах коддук. Антон курорттар олана бир Россия ортогамиге тенне хосқан қамсани. Бу халлан көйгөнөн корот деп итти. От көйгөнөн тесира. Тегриге олуктаг жот. Кыл эту опсен нагилене, ага, эти үйәнге от көйгө тесирин олуктаг турун. Отчотугар тегриге ордук. Ага. Отрехен албахан. Да. Билген даны икке ар икке гылы биен алас ого тексеркүдүк бий жактарга. Кини показатель тохтин ожидаемая продолжительность жизни деньги английский слайд вот бу кардарюга бир республика вот конечно Россия кинер бидан намагак яхтарда саха намагак эрдён кине эссе бидан агаях он абу маннеми биен алсалтан кардака этне биен алстан этне кем десе үрдэн убут эвит он тачин ага ондон тоон сылырга Урденылар, он-то не мина мыгырти, это был диол волналар, буманны мекостеллер. Бу была расчетный показатель, ха? Буду каннадан эти статистика көрдербет. Негден республика вытынегер. Ату бу сағын, эти сылынан сағын, кам сағына тоғы нек тақсыр болу? Это была на қас кеге олар ұрттан тұзылықта, қас оғы түрі өтей, қас оны была на қас кеге өлірі. Он как бы будет сабагалан, уровень, бу тенденциялар, кенники эти он сылга юрбегал устата, маны уже баран еден расчет тулар. Это просто прогноз. Ага. Это нагадим был бы так. Кенники халларган юрдан бар бит, ведь? Кенники халларган юрдан бар бит, олгынан баран, это джон нагиление ай, антон каратык тохтур билин долгу нелинин долгу тур вопрос би эрдемуд пенсия сагырды тиеллер духокту кас үлүгер оннук элбакка тиер духокту ден куттана бытти так диктонну курдук эрдемгө би хас сер смертностен бар именно хамы активный хастах эрдемнор бут бараксаттар эрде көгөр күндөрү жанды көгөр күндөрү сыдын бу сертен ортода идут тур багланнер болун на гальба кома йохин вот антон эсэ статистика бегаде дегерген эсэген нагданайдыр эми беренсин бу бала пербескере көрдөрүлөр именно дегерген тургун тугунан сыпралар маннесетте он сыллагы переписсетте он тоо сагын тоо секетенчеки он экетенче ол он сыллах перепистер данайдыр эти процентах предыдущей переписи ген олады темпатын би көрөбүт аягын билети бар бит агаяхын билети болуны чакылыбрети бес кегилях же аксаны кайта кулар энис бити алты кегиттен элбек аксаны ыллар бүттөк теребитиген Дети аон тосыл тоону сылдар сабыдылар ите тоон бир сылы ике жетеге көстөн таксар. Эветери кенники бу яга үттенен баран ите сүйс ике ден олат практически тохтолар такса так болади. Те 50 тен хостук ите он тукайын баары хоа в основном ике кегилях жекергенден ден. Ике кегилях жекергенден кеми Сулумахия, биролог, сулумахия. Проблемы делал. Антон Сергеевич, президент, ну, блин, балагане, тупсарига, хайдах, тох фактор дербаларин, человек, тох
не малар балдыр? Ой, әлбәк, мен де сүкраты кетіне сихили дәлші ситуацияна рейді тоқтыр ағар көддік. Сүкраты көрекқара? Сүкраты көрекқайынары. Этіне... Аныз кіслайды етің үтіп астық? Этіне олары ет, олары қамсағын болыр әгер, де кірген оғытын ақсаныттан тұтылықтақ. Бұл слайдының көрдіқ бүтіне, көрет онына тесерін ұлықтақтырын оғылырын ақсаны қайтта қамсыре өтейді. Көрет, бір оғылақ көрекке 6 үнче бүрген ұл бейдер оғылақтыр. Үсттен тақса оғылақ ұлларын 10-ті бүрген ұл баттыр. Тесерігер әлбақ ақсаны білген үші. Тен-тен-тен ғатақсығыр өтейді. Үсттен кем ұлақаны күлір өйбат. Стабильный мел он были трубпутунды, тухпутунды, хин тутан хиддер күддік бұд. Ол гынан байлан манны ме бір оғылақ жон кеннеке еті бері біз көддірінін аға әлбәвіт әбіт. Ансыз үрдіңі білген... Жон үші дейін бір оғылының барар е. Иде статистика, статистика ре тетедік көддірінсін. Бегі білген үші салғыр болу үсіп, деген бітеректе ә Теперь кирек пятьде интересные вид беги демография всегда это хай давай. Олыс Қарақсабиллах, теме керемет өсті салғыр болуы тонуға Анастасия Спиридоновна Барашков бұ экономика институтын научный үлігеті экономическен ұлқа кандидаты олыс үшіге чақчылары көрдерен білеген демография бұд қайдақ тақса негерен онына түйілер дабаларын бейге көпсті олар бұд. Жанан бітегек түйісайтылай слайдтырым тек керенері бұд Анастасия Спиридоновна де білеген түтігір оғы бұд ақсаның әлбәйіне қайдақ болу негері бітегі сұппара көрдіқ бұд. Оғыт ақсаны сіне білдер, оның болыны бұсылайғы көрдіққа, емін өсі оғылын оқтырын бағыралар, оны көрдірі бұсылайды. Бұ данайдыры қанық тұсыз статистика ғатан ғақа бербет, бұл болыны анал лечінші елері ұйттақпытының түгенінен тұханан бияқа көмілеспіт, күттіспіт нам чүрапчы, Мен қаңылас өліғіме жәнірігер, бияға көмілеспе жәнір бұты мақтан еметті. Оны еңнекетін дағыны жегінен білген дөсі Росия үрдінен сүйбетші түгінші кейіні ақваттан әме абследование болуқтақ. Оны Москвалар бейіттен көрдөспеттірін апшысынық началық. Бұты оны еңнекінен әме бұл каналының тұғанын бағар бейіға тейдақ бітіне әме Ильятақ болсарын әреден көрдөй еметі. Дегенден бұл Евгений Саевна, мені Құтығы үйленге университетінің центр ағылдың наға сәрге әбіті. Олғының бірінші еме үп қартшы вопростар үйескәйінлер, ол вопрос білінгенін ғылан қалы. Өттен үті слайдаға. Өттен үті оңырып қалысты? Өттен үті үкі слайдаға. Бұл манна да? Бұл манна. Аны жөн өсі оғылын оқтарын. Бұл манна бұл қас оғылақ ғылылар, оны кілінер тұрғықтара қайттағай. Кілінер үптіра қамнастыра туыққа тиерейден. Бұл ме атын өсі чинчі ебіттім үктірі манна түмілігі жалылар. Ақыр оққар өші өйдік, күннәғі... Туыққа тиеребітей. Таңасқа қапқа күннәғі асқы бергі барынан өйденде. Аға, оған ақсан әлбән істе дағаны... Еті оны сұлы әттерен туы күрдірірі? Еті оны сұлы әсетті жәті еті оғыта хуақ ғылар, респондентар біт әппеттір етінлік тоқтамын. Кенерге қолыбыра кенерді күт ол ғұрупа кер біт жон күтті бұд жон қас үйіс кейлері премьерна в основном қатайын ене дебіттір. Арай туары сыналағы түгірілер біттір күрадық. Ескі хиревіт, әбетір кредит ұлап өттен. Түйінен ұлар өттен ұлап өттен. Түйінен ұлар өттен. Отты бұл отыдағы сұлы әтті ден, күннәғі аскөй өлгі барар ден? Жеті түеттен әлбәқ оғылақ ғыл
не трук тратит никем было таста. А что урну хохавит? Кунягнен ололлора. Дикерген кунягнен кахал хатыгрера. Карчилара барата барарит. Манна тухинча 762 кихи кытту бутабу опроска. Университеттер фейюаны бе институт. Люеттер он ситтахлаха юпыт. Кора бу мандык тенен кордохона бу квартира массына да чатлыгарга улахана тынытлыгарга хүрбе гала хетте де хете бурган бу огото хох. Огото хох боллакна. Онтон ноголохтур бу тосылы хеттере. Бут онтон төгнен огон элбенисте даны ол кыганы мекитчани херебит. Же этини туратыга Владимир Владимирович Путин аналатите улахан теги болур бу. Да, онан кини быйыл тоголан эпитеген имне элбахолах ыллары. Ого күндүтүн же аны өрөтүп тукканада ген эпите кихи истергер сыныргер. Наха чөйде. Анса сүрдөн улах ан сыпраларга биге аралхайды кырынылыбыт бу көмө биге хайдыктак көмөлөхтөгүн этенне бу сыпара эте тосылы хетте сыпара. Бу хогото хогото тек кигет ихтах ден онну курду булуктах ден а тар онну болду сеп мактанабын калемер жетабыккар онтун биге карачылар би билген бу септибеннер бит мана да атан же социалдык өңөлөр көмөлөр тусарынан биге кестеп сепан сиз бир жолу мактанабыт лагарсы тегер алыс күндү карачылар битигер аны санатыкка билген биге келер студия битигер келер жетер битен басты керек ка билген аны социалдык өңкөмө кайдах тохун оголдары ол тохунан кепсет кебитен саалыкка бахас толорунан кебиң Тогда не было, че? Не могло было, мага. Це блин, блин, артиха. Марта Георгиевна Жиркова, Джоковская кора социальных ралтага джалтатен Джейкер Генсалатен начальник был министерулорор, анды баргетин блирен хинсеп. Сардана Смена Ефимова, Россия Федерация тен бенсияга фондотан сахар спулкетан салатен социальный телебердерге салатен салаятчета. Ирина Горовна Назарова, мега хангала сулугун Джейкер Ген, он начат блити кетер проблентан салаятчета. Дети, хек кирехатинина на сосед спурдуна, бу сипраларигар кордубит, хеги мехиттигит. Мандыгалан кордокко кырджик жээт ылыгарга улахан атын ылырга элбех олах булахкана ол кылыбат жан. Эче төхөрүн дагы. Дехолу бир энте хириген олох доктурун аттырыптын тахана мен хаалыс олох доктурун аттырыптын кордоккуна. Эче тэ хиригер төхө. Атта тэ хиригер кырджик ото мен бэм улуспун эре холу бир туттан кепсекпин хөп. Онотон беги мен хаалыс улуга кийин улустарга кесир болох бити. Оларын оттон элбах олақ ұлларға сенбір, тұн өлілі ағыт түгер, әрдеттен өрімет, олықтырының ұстыбу, чөтіріп-пүттір көмелерінен оларар әдір ұлларға әді тұн білеген қылылар. Оттон элбах олақ ұлбыра ұлларға, оны тұн үгі сараңаға деққа. Әді тұн ұстық бапростар болады. Ұстық болады. Ембер ұстық. Аспыт сылтымегінен мәңі қаңаласқа ғамы элбах олақ жекерген барынан ден. Оттон эти информация келбите, ага, эти оттон биги социальное управление вот нан без оглохтур очеркка тураллар, олар условиялар тупсарыга ден, олонун холвра биги ха сүй сүрбө алтыл очеркка турар ден мене хангалас кахамы бе оглох ил ден итинен көрүнүп биттерде. Ото кырдыктан оттон биги республикар дүнен оту тыгынчаттан тахса нехлениле голус болабыт. Кырыен нехарери. Кырыен нехарери отут бир нехлек тахбит, оттон Билигин чөп-чөбү биге улус бутугар олорор то жигнахти олорор ылбыт жомбут ахсана хүрдэ албах. Биге беби тагыр бутнан 36та 37те тыгынчага тие ки олорор. Ото статистика терин ди отуттан таксы тыгынча. Сөп аны да билигин бу пенсионный дергет на раха улах билигин албах ки хейтлан рублукта ехи пыталын тухунан. Сөп ди ехи пыталын тухунан бу Владимир Путин мен алай титер улуш дегетен турда албах ки ниветте ити вон ки хылустата ме албах үлен көмөнөн ордогу ди албах кылды. Дагы дагы бу халакты бихити ехи пыталынлыкта акты. Бастыга отюсүз 61 битенче ден ди. Анда дойду президента эпитнен бу билигин законлылыкта билинге кергенге бастыга отүрөтөнө ол төт түйтсүз алтын алты тыгынча алты жүз он хетте хоккобай билим үпкөрүлдүктө материнский сертификат берилди бастыкы ого онтон буллагана бу сүрбехылга ики сого төрөтөгөнө бир алты жүз он хетте тыгынча алты жүз он алты тыгынча алты жүз он хетте хоккобай кемейдеак материнский сертификат көрүлдүгө Этини чөпчүлан бири карайти, бу аналитикенти бехманыры тыйга тута эме элбахи тикил битесе, онуха бастыкы ого кастыгылак төрөбүт болдун да? Хоо,
эмие бу сүрбеулга төрөбөт буллана бастыкы ого сүрбеулга төрөбөт буллана отчогона ол бли сертификат берилер ол 316 битенченалар 316 битенченалар сөп онтон 2 согото 2 ол ол же ылга жекергенге 2 согото төрөтөгөнө эби 100 биен тынча холковой солковойнан улатар Латер, обсел, ты сам. Ты сам, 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 ты сам. Ты Онтан ол жекергенге биле саңа барап өскәйтәгәне ол индине тухаматтак буллактарына биле сертификатларын кәйме 416 дегенче төгез он һәтте һәкәлбай була да ипотекага кирсе була ди да ипотекага онтан биле тухаматтарын сөп биле ия капиталын үбүн без кайсыгынан тухаматка сөп биле Олорар жерлерин, жер вопрогун бааралларыгар токторун сөп, огону үйрөтүүгө, онна ийге накопительный пенсиятын теринеригер ыйтын сөп, онна 2016 жылдан бир кайысканан биле жекерген инвалид оголок буллуктарына ол инвалид ого нучулетекене биле обществого социальной адаптацияны агарыгар анал Дерилдери, аналогини, ларга, тут тохтарин сөпете. Онна бу 12 тыгынча 10 сылтан, биле жекергенге 2 сого төрөтөгөнө, ия капиталын үбүттен, биле ыйдагы төлөбүрү анаттыктарын сөп. Ол ия капиталын сумматтан. Ия капиталын сумматтан. Сөп. Ити ия капиталыгар же билеген араа келеп түйүмөк бетер бах ити келер болду. Сөп. Ити нах айдак тексерерин бартын кепсек бит. Аны же социалныйга ити тохтем бар ити же. Же кирген капитала үсөгө эбетер онтон келен терүрүгө денди. Кете кайсын сайындырыга техника тылыгыга гөнү беретерге ити пенсионный фонддары салган эттек бине. Холбура ол пенсионный фондтан материнский капиталлар ол кентен үсүн төрөтөктөрүнө. Ити 2011 жылдан Республиканский материнский капитал динелер, декарганин атта. Буллан сюсо тут тостынча суммада. Маны бу я капитал на. Эпи болар. Полубура. Ага. Сөп. Ол сюсо тут тостынчаларын келереме каста направлениянан барар. Пенсионный капитал, тох капиталдан арытчатын огуз. Бу манна самый бир хөблүр направлениялар эти массына ылагына болар. Элбах эти үс оолорун төрөбүт ылдар массына алдар гар бу капиталларын ыталдар. Сюсо тут тостынчаларын. Он был на эби, эссибир, материнский капитал. Бу, китинча, он то султан тюрьевит, олор годин, был рин указ тахсвита. Оди, олу ню, он тют кюнигер, олу тюрьевиню, поддержка вот целлах день хэп у кастах сюда олон нолан хлор басты голорн тюрявит терге и кис голорн тюрявит терге он хисо дальше тюрявит терге все обдеть это у нас сигели биги кэпсе тех пит биги кэпсе твитер кэты харим колгас реклама тохту вот он тон дя кэты хани харим Беги республика битигер демография по прогон топсарига тухла мэти итилерго хори доллар обут беги агас таосюс вон тюди кюсет тон таосюр бекел тон икиден номернен итилер гатын илабыт бо итилер оттон барта бир сүннюлях болар ноха септи бехнер мэти итих батанон кюну доктор гипатаги тян хомсана вакат ерен рабыт билеген ити Эссе бир республикадагы капитал тоонун сиелеге бесе. Эти бул укаганан, эти эпидем курдук 2019 жылга, бу жекергенге 2 сого төрөбүт боллагына эссе эби региональный материнский капитал деп көрүлөт. Бу боллагына размера эти пенсионный фонд капиталдан отут бригена
Олата бысылга сүйіс оту тоғыстығынчат боллами. Олата тегілгі қолыбыра үс көрін капиталланар хэп. Эти пенсионный фонд аттаналар, республиканская дентия судащитта бейтналар үсігін төрәйт оғына. Оның екейін төрәйт оқтырына әме сүйіс оту тоғыстығынчат болады. Эти капиталын біле олақ жаға қолын кәмейттен күріқын настақ болықтырды. Ага, там был республиканский день, все очень дорого получилось. Меня би эти мета, эти региональные материнские капитал были ухок или не олорор джонго долга тлинер. Дальневосточный капитал, капитал лара. Ухок или не дим лара, да? Указ, потом был ринг указ, когда сюда. Ага, эти ханга, когда ничего не так. А чего не те, когда ничего не так, с лаха турея плохтер на кинлер, он тухан Аллах. Ага, а то ли не турея плохтер на тухаматтер. Тухаматтер. Сэп. И ты не, манна ки ты варе, сэп, и ки сога сертификат на тухаматка сылджавит? Ой, хан, тим хан, да. Ага, ол индексация на 616 тахинча болар дуден. Ага, был индексация на, индексация на 616 Алтон алта хоккове алта хүз он хетте хоккове болар. Түсіз алтон алта тыйынча түсіз? Алта хүз он хетте хоккове болар. Аха. Очығына ете хумат үрден берді дейінді? Ете суммата үз бірігіңі үрдеді. Үрден етінде кәмей болар. Аха. Онты ете Владимир Путин үз сәтті хастырыгар дейір оғылар гөнді қоттар қырғыл кәме әбей төлі бір туған әттен тұрдақ. Ете хан үстерттен әттеделді ғаста қоғыларға барлары төлінер дейді. Бүгін бәрәдік кәлелік, бақа бәрәдік кәтәген олары бұд, қайдақ болуқтағын. Ол кәнттен тұн сайын қайдар мәндік тұқ кәлек құды кәтәлілер бәрәдігі. Өте ұлысқа қолы бір әте демография қайдыр, әте кем әнсәсес бірдің неметті де, тұғыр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 
сүрбәх, бүкіннерге қолыры бейге ұлыс бұтығар бағылық бұт нәхіленені қытықыр сүйті болы тұрыр. Отыр бейін нәхілектен аңарын балатшаны кәрейді бейт, оныттың жон үрдәған интерехергер бұ аналатиге. Кейт бет олар елар қайдақ болуқтарай, қайдақ туғанық бұты денеметінен бұп простар бағыты кейділер. Оныттың бейге жон өрен айтар. Хим бір өттің әбей дұқыт. Хем бире би болар булади, эдер булага. Сурда көмөлөк булади, холбура би бу тогоны сыллар гыл бу жондор бу кирери да туран кепсете бит. Сурда улахан көмөлөрөн холлар болулар ден. Ол гана баран төн биги бу икки тыгынча сүрбек сылга, Сахабат республикада тон автономна республика сүсүлө боларгар. Сурда улахан сылы сорогу турур бу пути. Онно тон биги көсөптү бехиндерин ити Оробна Владимир Владимирович Путин аналитикин эппит курду көйдүбүт. Онно тинне сөптөк механизм толкуйдамы, сөптөк жомутун өйдірігер саналарғар қайдағыр өпке әтеммет. Солыма қыджырды жомбудың әбіл бәқ ұғыл оңырық бұдың бағары бұд. Білген нәхелектерге қолы бұра әтеліне бақылықтар дағаны сүрдеған өйден ханаларын ұғыраныр әтелері тәлілер. Қолы бұра бігеға нәхелектер бірігер, үрдеғал бақ солыма жон олаттар давалылар, қырғыттар давалылар, олынар хастағы жонлар ден. Еті жонлары қайдақары бігеге бұ жекерген солтатын сөпке өйдіулерін құрдыққына, бағаран тұран ұғыл болаларын құрдыққына, тұн бігеге әлбейд бітігер, сақан роты әлбейдігер, еті үрдеғ тон мен туханнақ әтей болла демет. Бұ бігеге бәйге қолылы хиддер жүндер өребетті. Өресті бітті. Оныттың нәхіленіне әме қолыбыра етенлік көмен оларға бәлем онына білер бұл ғады? Бәлем білер қолыбыра бігеге бұ политиканы, тон семене политиканы ұйтар специалистар дақ бұт отыр нәхілекке. Жаттар. Оныттың социальны управление өт әме, оныттың общественниктар бұт тағыны бар білен істен олар олар. Сүрдәк ке, білен информация түргенің бар әді. Социальны секторна, ватсабына. Орган барды сайтта, ол сайттыргер барды. Жон барды білер, бұ аналатиені білер. Бұ беге білген еті әтер сумалар бұтын номну олық ұл ай, жек әрген ай білен олар олар. Оны да жа қолы бұра әдер олар суыттын алар, кәпсетелілер. Оның хе
сене, будь его лодях, он не бегун септях, септях, что тема на талан бегинингер бакнемене мечтал. Сэп, а то бегун бегистори утерел, бах олахл, гаджетталроллар, капуринер джека гитрам хасты кириарин, где бегун бегиги мия манил гаджеттал буполлар, Елена вон Михаил капуринер, ке олхатрин каттекелилер где, кино лорна кивина. Бегане, бегинке. Жара. Елена Михаил Капыриндан, Джекуске Кортулах Тахтара, тебе бегает, Эдди Михаил, Петен Курдук, Тюэта, Олах Петтлер. Еги, бу, президенту Хайна Титин, Анала Титин, Хайдахалын, где бы Олах Ки, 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 Республиканская бупут. Он он кемелях пау волади, уэлга. Джегер генге, хим бире юбил кеме волади, бутта. Эльбеху олах джегер генге арахны туку халгабар волади. Кемере джернин оттанында бағарар, джедик кенгеттен бағарар. Уэра қадағын туку хэпти, он он наха кемелях тиханынды. Отын араха туқ болады, бұл білеген ханға қолымы деген жоң олады қаддері бады де. Еге бәхе соға отығыр, ең туамен көрілер доқты. Көлір олырды. Бәхе соға олы ноқтырына республиканскай очереттен бар. Бәхе соға олы очереттері ден. Бұл очеретінің олыр жейлерін тұпсарыға ден отыд бес бірген атстой мастежіле социальный выплаты ден бар. Ол была на где топ-сарыга на дьерден программа кирехтехтер. Бастан туран. Манна эти департамент жилищных отношений барын учерка тур полхтахтер. Он был барда хапсарду, эмье тугунан көрлен. Ага, дене была на квадратуранна нағылдар. Департамент бәйті аған бұғыл күдікті квадраты тейбет. Бұл ұшеттері әтпеттеспеттен әтшон ұчок қалалар. Ол ұчок қалалар әнттен бейі бұлла на документ құмиямыд әте республиканскай очеркі келдер еқтәқпіз. Оның очерктерін кетәлілер, очерктері кәлі ана ол социальный выплатылалар. Тәл бақ кейін очерк өтірір? Ато білейін әте очеркі түгінчағы сүзге өл тұр. Менің әдемге бейгіл ұстанағанда сөз сүрбал тәке тұрады. Әте бұлла очерет, республикаға бір очерет. Тұс-тұс пәбілік ұлыстарынан болатақ, республика бір очерет болады. Әбірді бір очерет. Әбірді бір очерет. Оны бәрі ол очерет әкәте әлілер. Аты Михаил, ән республика бұ өңететтен тәхі туған алыр ауыты, өсіне хеде кергенде. Те көмені ұлан алыр ауытта. Это левитин омордовут, девитикар омордовут, девитин хомойдовут, те? Мен білербінен әйге болағана оғыну, олары сақылыры болбаққа мұтчалы әме. Өсі атын ұтылға ме өрді атты? Бияқ олар бұтын әйін әрі астылары өрі әті бұт. Бәбіт мен болақ бұна жапон тұлым бітір бітім. Кәргенім болағана егор англискайды олық қол күтік қыңарар. Олейін олар бұтын әме англискайды білек бітім, білектерім бағара бұт. Онына нұтшылы қыңарылар. Оны әңін арас ұмық тұлларын чәкірі-кірала білелер. Ало үз тұлынан де. Оны түбі білі мәні тілерде. Оғы хор-хор бұқ құлан қалар мұтшылы қалы ол бұ түңіне ағы өтті? Қайда өтті? Өттін бей ғана бұтынан ғоқ ти. Бей ғана бұтынан ғоқ ти.
сахалы бутыл манник полар, а то начали атынник аттанар, английская дида ганет хубар, атынник полар индиан, кепся тахна, сина ой, дюр бухалах на тахутына. Бу оглар, по крайней мере, уханы кырых паттар куду. Антон, тухас бидди галга, холору югас барди, ахи бары бирге тулын аргитын сөбілігіту, биремен ахайда гата арагаты? Антон, бихи бары бирге кеха мустамыд, ужыны быт, ахы быт, бары бирге айылға тақсыр бүтін сөбілі бүт, көледел бүтін сөбілі бүт, бассейнгі хаджағыд бары бирге. Кетен қаңғыдың жәмдігі дағы. Аха, тұғы бартын бары бирге, оңыра хаты бүт, күна хаты бүт, аха. Аны бұланы бігеге ұлыған кіс бұтын кіттемін сияққа, Алина, қанды бірдіңіне қағыз класқа? Мен дейіз бі класқа берінімін, школалар бұт. Лаборатория Сергеляхтина школа верене. Сеп. Антон, где бу бракен балтыгын көрөгөн жаңгор кеме ама болагы? Ага, оню бут баре бирге. Ага. Сеп, Антон, эн нуча аңгызкыда гаранда? Да хайди гыни. Ага. Бир атитетере. Hello, my name is Alina Romanova and I am 12 years old. Молодец. Сеп, Антон, тебя бы курдик бегик, у гаста волун, а галдита нас тывит, салгы, тылы. Сеп, мақтанавын карина, эти курдик бурмановта джекер ген эльбэх оғылақ гал омык тылларынан кытты че оғыларын ертелерін бегеха кепсан ахардылар. Антон, тебе билеген, бу эттивитте, ого сайдырыгар, ого Верагар барыгар бу ие капитал тухандыктан сөп дедди. Тухандыкка сөп оготу беретти. Курухоптарга ген жетти тухандыкка сөптү. Ох, этидне буллана платный бил образовательный программадан үйрөттү. Сөбетти тухана салгы кепсети акпыт. Есть в классе верный. Корго, какая дерган хаблюнда? Ага, сибилеч. Сибилюр бейте барар келер, багаран туран хаджар. Бейте хаджар корти хигер. Ты, улахан ки хивкин. А то уэл улахан оголора был маазь. Улахан ки улахан барам чейна? Рэд был апан барам. Улахан микрофоны ин тутар улахан. Тута верия. Убайын ду братан ду? Убайын. Убайын. Дер убайгар микрофоны верера. Ана эрчим дикався, ханна хаджаран. Мен автокванты мен кружокка саджил, она робототехника. Ол тоғы эти кружоктар талдын? Ол тэнші интересен ен кружоктар. Робототехника би программировай дубы деген сұрағар. Шүгейді бен андас кулағы? Шүгейді, аға. Өртілер шүйттер. Қағыз класпын деді? Өртілдес класпын. Мен кураққа бен жағын. Қандық предметі хөбілен өрінеған? Математиканы. Кім боланы жоғаттылар тақы? Дәппін. Кәбіл бәт. Олар яғы жеркен еді. Тұлға мейшігей. Жататылар, хақататылығар. Техникаға ең сұйғынақ бұғыла қара ол ауыл бұғырына. Ты бары түнен тұғы. Петергер үксігер үшігей. Бұ әлбіғ оңлық жүкізге кейін көрікке оларын өсен әлбіғ оңы етерге тұғымды Только дигнать так это в основном топлдай. Десят оскола олыта карандахтарны. Десятка ди хасы дурен неке хавы. Улагар ин таддалдан халыка олтен проблема була. А так на хамну охан калган би бейбит отту көрсө пеппалайди. Чаганы жалрату тухтум квартира.
квартира. То балам тра на голом на пути вон. Вот эти были им холубры, я хапитал один на те эльбеты, а не эльбах кихетере бите. Буман не мея бихаха хурибуттара. Ол хачы тухгар голон олдор дуэ. А то ну палладе. Да? Кихи терапит балам тра на голом нахтах палладе. Ол государство гайля дэн эле булбатах пула. Мияха камлюхтере, мияха хачы бирехтере дэн. Мхачылар дахпын дэн болбакка. Бен баран туран оонор буллаан хоора. Ача көмөт угар болбакка. Көмөт угар болбакка. Атан кеди ки төрөппүт бете бу оговун ИТМ шөйдүк береттерим улган ки шөйки булуулардарым ден эппетне сылан огол нукта болгади. Онно жүрөлөктө оннукка. Ондук ол баран туран окуламды кайтан өсө государство республика коммунистер токтук аны. Например, ипотека вот я кичатаг на каком месте, ускомбирен, охан на нее. А вид доход, когда вы тохту кану? Да тохту кану, гамма тети, ты кра химбир кисте ботах пола, норе кочерлар охан обладе. Я он полохтах, кибете, багнатор на вота той такол, и кетутен утен ушойде. Туре пеку влагна, бейте кенда кана, ай мага кенир кадал бладе, тон. تو خت دخ در حکم غربی بله. وقتی تن شوی، انتون آقاها بلغانه کن ولانه ولاد تانه تو لکه ایت قط درگات قط بخ بولر که بی بو امیر بخ آلاق گلگت را بولم بیت نمیدار بله بچه بیشگیه. کنیکی تو رک حکم غربی دیو دیو ولانه خراب است. تو که این اجازه که اتگل ویرر کتر. اسی البی بلان نخت او. اتنگ ولاد تو کدوم؟ بود اسی دم غرده. به سو با تو ورگو بلر دیت میکنی. آن دیت تو. اتن این ارنی گرونه. اتی خلو برا خدچه تو هوگر ولن دیگه تو خنده تیله خدی تنل. تو رتی خوبت. اتن. نه دنیا گرنه نیک جنب برد. خلو برا ای دیر کیه خلو برا بو بهی نمیتیم که کلی نلرر شوی کن اللر خلو برا تی سرچه کتلر دیهانو. Онтон таптахан, бэйбэйлэрин, сөбілэхэн, өйдэхэн оларыр иллар, биллэн турар, баран туран оголон олар. Онтон холобран, онтон ил, онну болықтақ бұлайды. Онны бұл, бігеге бұл, оннық үлені ұйта хаджар, джек әрген өйдөбілін, үшігөй өрүтін, тахара хаджар жонларға холобра бігеға білеген. Сүбді үшігөй механизмы оңыр оққанады, онны ол خلبرات خانگر دکمه اونا اولو رو کنند دیگه ایدبیل بر بالا بیه خلو هیترگه آنو بو بلیگن ستینی ایگا که تهیم چون تو خصلگرو نبو پاتریتیزم سلا بیلرلینی نه بو بیه که سعی آنالیتیی استیحبتی نه ایسین سرگیس نیکلایف ستینی ای سربکوی نگاه شد آچوی که هت هر ده می او پروژه می بودو شهرسیدی هب اول پروژه تخصصتون میان خلبرا بو استن برام من خلبرا بیه که با رеспوبلیکا کانسپسی تون خلوند. یک خلبرا تکنیک کار بله که تهیم چطور سیستم خون اصلاح نacionalی کانسپسی اون خلوده دی. اول که نیتام خلبرا بیه که خمساهم بر بتو اسکولارگا دیتاترگا سخابولار بتو خونان ایدبلیس کرده. اون تون بیه که با خلبرا اتی پروژه کانسپسی اون اردو بود سب سپسیالیستر اتیلر بیتین کلر دیوید. اون نمین چولان خلبرا شسلیوی سیمیا شسلیوی چلویک دین آتاخ پروژه کلر در تکلیت در دیویدی کنسرت جیکرگن تو خونه اکولات به آرگیروگر جالله جیکرگن تن جالله که هیتیلن تخصص میشه آنها برو اون که بسپی بکیره ره تونان اونلر کتتا سه بیتی نه سه ترمیت ریت ایتیلر بالر هه بچه هیتنریلر گه کدک بیت نه اسکولاگه البه حالا اخترتون ایتیا حالا خرچتن خمیان اولر اولر دیدن یچی بلیگین دانه برادر دو بیتی ریچی خان دکتر. بیه دل هم بیه. به خو اتون بلیگین توختی بیتی یتی حالا برادریگار باسکو بود تختی. یتی. اونا تی خود را بو کورت بیت نن تی کورت سالتا جه نو جهالگنن هب بو ال به خو الله اختر الگوت نکتی واره کیسینگر. الله دکین در باسکه اختختر. اتون پوچین ترنن باره باسکه اختختر. آها. اتون اتی بغلانا امیتوخ برادین که تهجلر، اتی هنگا اتی نرمتیم نهکتر با اولدخ تختر، ولاری با کیریخته، او کنیتن. کتی برتا تخصیره. سب اتی نبلیگن ایتالرگام نه ترکی ترکی نگپیتی خسوب. کورکا پرپیسکالا خریار اولوسکا باستخمینا پرپیسکالا نان رابط ولیگن بلرین یوسه گو سوسیالی پروبلیمی پاسوبی ولاری بید. آنتون بیلو بریمن نپرپیسکالنن پاسوبی بریلیفتن اکاستاتا سوسیالی پروبلیمی اکاستیر سب تودن.
Охотун, хевилиген пропискалах пулладихим би. От кастамар, ухолбухта. Временно да пропискалах пулонголлар. Улусколар да пулладихим би. Сеп, икки бурхенни петека кредитер, материнский капитал, первоначальный зонский кинбет, те тогодием. Она была гнета было, не то голан то хто діркам хух, то ні тільки ніде, які бригаднах льготний для програма сама улеженерер, сама механізма біля едерилларгані, сама механізма ганга хаябут улелен сагалабута, пока то хто діркам. А чи тільки бригаднах того на ріде терге еддеді? Пока ерде. Це я хабтала бар була на а хабтала кахану лока кірер біло. Бар було до нук. Пока капитал один. Ага. Це материнский капитал бы тендерив на гаджел, ты мне ничего не кихлаха, сертификатом бар, карата бухтах, уддюрге, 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 Икінчо, і вон того слота нагалан висоглорен тюрьовит ілларга, государство іпотека танчусюз бігін тюрьовит нотан кеві. Олігін хлорек іпотека бу полахтарна, тюрьовит бігін тюрьовит государство уйнар. Іпі ондак ілларга. Іпотека лар танчусюз бігін тюрьовит нотан кеві. А чел баттар? Хотан іпотека... Кёгорітар бігін. Іпотека сумма таттан кёгорю. Соғырдан кёгорітар. Вона є капіталан білі туттавуттарын кенде Ордуктах полагтарна, ол ордуга емі үзбіргенгі индексацияланан улар улар. Үзбіргенгі? Үзбіргенгі. Алтығыз алтығын бол бақка, түйсіз қасыра болады де. Сөйіп, мен үкі соғабыр капитал ұлбытым, онтын білеген түрі өтіқпіне үхі соғабыр лабынды дейді. Үлар, республиканский материнский капитал дейін үлар бейіттен, сүйіс отут тоғыстанч. Сәтті ғолауджа кіргенгі тоғымы көмі бар дейін, оның осыны тысыр олар өлбе ғолауджаңғы көмі тоқ көмі көрілдері. Газ егін кейрелері кер дейін айталдыры бейді. Бұндықты балырды? Ототе сәтті ғолауғы ғыларға дейінгі, мен білер бінен ұттын, үс оғыттын үйе біхе мұнығы дейтіне семья дейін болар, әлбе ғолауджа кірген дейін. Сәтті ғолауғы ғыларға то мен білер бінен... Ототе бес ғолауғы тұрттан үйе дейін деп барым әпіт программа. Әпіт программа. Бес оғылырттан үйе, әбітер оған оғылақтыр мәдейін бар. Бір-бірі әмәліғ, қатшыдың көмәліғ награда бар ғысударсынды. Әтті оғылырға. Материнская слава дейін бар. Материнская слава дейін. Нәхелектерге әйтін информация тарғанара оғылық мөлттөқ тені меған алыр үнлістілдер. Әйтін нәхелек жағалтатығар бұл ұлар елері Оттон бігігі тетевінге отут бір нәхелек тәқпіт. Онна үтчат онны жекерген специалистары дейіне бұ бігігер ол ұстудан олар бұдсеп. Аға договарынан өлхеттер тәқпіт. Ол нөңі бігігет информацияны тіреді өт. Оны тағынан олықта жағалты специалистары. Оны социальны управленияға социальны өлхеттер дейіне ме бағалар. Еті доғынаста жанар етілер болады. Фондаға тиендер, бартын шапчылар тұрысып, ұлыс кенегер керенде. Онтын олық ендерге құқық бұлағына, олықтан жағалтылар мені болады. Бен ол бей сайт тақпын бәбдегер. Сайттарының көрек құтығып, оны бұлан де сайт ғысыдарсыны портал ұслуқ кен барды. Етінен әмен керен көрек құтығып. Ол бұра ол қанды ұслуға барынан керен көрелілер. На пенсионный фонд линиянын, білі горячий линияден телефон бар, ол телефонға әрегенгет, тұчалы сақалы вопрос күтін берен, білі бағарық күтін берен. Әйтіңі берек қойыпте. Сәбде білігін, маңны хүриятті көрәтші біз хүрияр, Әрджон ұсаңыртыр әдебіттір. Бағалысты қатшыны келілер, Әрджон тұт, бұлар талар боланыр, жекірген бекет рұптақ болаға Олан, бүгін бігекі кәлінгі тілжіттабы кітер мақтына бұд, үстін тұғылақ етмірінің тендігі кітер, күнді көрәтшілер бұд, әппіпі күрдің, әлбақ оғылақ, жоғын оғылақ ұйғыза болар онан, көбәрі әлбақ оғылының оғын дейінгір ұлт, көрсіп қадер.